Shalom, mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan, salam sehat, salam sukacita man banta kerina, japa pe kita ringan. Kekelengen ni Tuhan, sope sialoken Kata Dibata si jadi suplemen PJJ guna tanggal 10 seh 16 Agustus, mari ras lebe kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa si dem alu lias ate, i bas paksa enda aloken kami KataNdu, Tuhan si masu-masu kami, Tuhan si mereken pusuh si teneng, semakana ngasup kami ngantusi KataNdu, jenari banci pakeken kami i bas kegeluhen kami. I bas Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata ibuat i bas Masmur 85 ayat 1 seh 10, bagenda firman Tuhan. Pertoton guna bangsa, Masmur anak-anak Korah. Enggo iberekenNdu perkuah ateNdu man tanehNdu, o Tuhan. Israel enggo Kam mulihi, ibahanNdu sangap. Enggo alemiNdu dosa bangsaNdu, kerina salahna imahapkenNdu. Lanai nari ia itembehiNdu pernembehNdu si enggo-enggona inimpetiNdu. Baba min kami mulih, o Dibata si ngkelini kami, olanai nembeh man kami. Lalap kin ateNdu nembeh man kami, la kin banci ngadi pernembeh ateNdu. Kami bangsaNdu pegeluh min mulihi, maka banci Kam ipuji kami. Tuhan, cidahken min keleng ateNdu si tetap, bereken man kami penampatNdu gelah terkelin. Kubegiken ateku kerna kata Tuhan, sebab enggo padankenNa perdamen man banta bangsa si ikelengiNa. Adi nggit kita nadingken dosa-dosanta, tuhu Dibata si mulia ringan denga i negerinta, enggo ersikap ngkelini kalak si tutus. Terjeng-jeng ngenca pengogen si jadi renungen man banta kerina i bas paksa enda. Si jadi tema i bas PJJ-nta guna tanggal 10 seh 16 Agustus, Dibata engkelini bangsaNa dalam rangka hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia 80 tahun. Merdeka! Kekelengen ni Tuhan, kita ngataken bujur man Tuhan, i bas paksa enda enggo ka banci kita bas bulan Agustus memperingeti 80 tahun Indonesia merdeka. I bas informasi AI nari kerna negara paling sejahtera di dunia, bagenda nina, Finlandia secara konsisten menduduki peringkat teratas sebagai negara paling sejahtera atau bahagia dalam beberapa tahun terakhir. Laporan Kebahagiaan Dunia, World Happiness Report, menempatkan Finlandia di posisi puncak, menyoroti perhatian negara tersebut pada kesejahteraan sosial dan keberlanjutan. Selain itu, Finlandia juga dikenal sebagai negara yang makmur dengan fokus pada kesejahteraan sosial dan lingkungan. Kai si iarapken kita i bas kemerdekaan? Tentu kesejahteraan. Man kai merdeka adi masyarakatna la sejahtera? Maka i bas kesempaten enda radu ras kita mperingeti 80 tahun Indonesia merdeka, erpalasken Kata Dibata si jadi ogenta sendah. Kekelengen ni Tuhan, ogenta sendah lit teruh judul perikop pertoton guna bangsa. I bas terjemahan TB lain nina doa mohon Israel dipulihkan. I bas terjemahan bahasa Indonesia masa kini nina doa untuk kesejahteraan bangsa. I bas telu terjemahan enda, akap kami, terjemahan bahasa Indonesia lebih spesifik kai si jadi pemindon bas pertoton, e me pemulihen ras kesejahteraan bangsa. Lit si ngatakenca Daud si erbahan Masmur enda, ya. Alkipedia, lit ka si ngatakenca maka Bani Korah si erbahan Masmur enda. Tapi si pentingna kal akap kami, pertoton enda enggo jadi milik bersama, janah isehken secara komunal i bas kebaktin-kebaktin i tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel. Isi pertotonna pe akap kami labo bersifat egosentris guna kepentingan diri sendiri, tapi guna kepentingan bersama, e me kiniulin bangsa. Rikutken judul-judul perikop ndai, banci ikataken pertoton enda isehken man Dibata, tupung bangsa e lit i bas paksa kesusahen. Ertina pemulihen ntah pe kesejahteraan si niarapken lenga inanami bangsa Israel. Tapi banci ka iantusi maka kesejahteraan e situhuna enggo pernah inanami bangsa e, tapi erkiteken dosa-dosa si ilakoken bangsa e, maka kesejahteraan e la nari inanami tengah-tengah bangsana. Maka ertoto bangsa e man Dibata gelah ipulahi bas kesusahenna nari, Bage pe pindoken gelah ibereken Dibata mulihi kesejahteraan si enggo pernah inanamina ndube. Lit piga-piga hal si banci radu ras sirenungken i bas ogenta enda. Pembagian ayat-ayat i jenda erpalasken pembagian si lit i bas Alkitab TBLI, bage pe bahasa Indonesia masa kini. Si pemena, ayat 1 seh 3 ncidahken memori bangsa e kerna Dibata si isembahna di masa lalu. Dibata si isembah Israel e me Dibata si dem alu perkuah ate. Adi ngaku bangsa e alu tutus kerna dosa-dosana, mis ialemi Dibata. Enggo lanai Dibata merawa erkiteken enggo iakuken kerina salah lepak si enggo ilakoken bangsa enda. Banci kataken ayat 1 seh 3 enda merupaken pengakun dosa secara tersirat i adep-adepen Dibata. Si peduaken ayat 4 seh 7 e me pemindon gelah ipulahi Dibata bangsa e i bas kiniseran ntah pe kesusahen nari. Pemindon enda lit i bas kata-kata kunci, "Pulihkan kami." I bas terjemahan Karo, "Baba min kami mulih." Ya, i bas ayat 5. Peduaken, "Kuatkanlah kami kembali." I bas terjemahan bahasa Indonesia masa kini. Terjemahan Karo, "Pegeluh min mulihi," ya, i bas ayat 7. Bage pe poin peteluken, "Perlihatkanlah kasih setiamu, berikanlah keselamatan daripadamu." Terjemahan i bas bahasa Karo, "Cidahken min keleng atendu si tetap, bereken man kami penampatndu gelah terkelin." Bas ayat 8. Ertina, kembali si peduaken, pemindon gelah pulahi Dibata bangsa e i bas kiniseran ntah pe kesusahen nari. Ras peteluken ayat 8 seh 13 e me tekad bangsa Israel guna nggeluh kemalangen man Dibata. I bas si e teridah maka i bas pertoton enda labo terjeng mindo-mindo saja, tapi lit tekad si bakal ilakoken bangsa Israel. Tekad e teridah i bas kata-kata sada, "Aku mau mendengar apa yang hendak difirmankan Allah." I bas terjemahan Karo, "Kubegiken ateku kata Tuhan." Ya. Poin 2, i jenda lit si penting i bas terjemahan bahasa Indonesia masa kini, bage pe terjemahan Karo, e me, "Asal kita tidak kembali berbuat dosa." I bas terjemahan Karo, "Adi nggit kita nadingken dosa-dosanta." Ya. Takut akan Dia, ya, e si peteluken. I bas terjemahan bahasa Karo, kalak si tutus. Kai ulih kalak si tutus ntah pe erkemalangen man Tuhan? Ibereken Dibata perdamen, keleng ate Tuhan, ketutusen, dame, keadilen, kesetian, kebujuren, ras kesangapen. E maka kami wujud nyata kesejahteraan i tengah-tengah bangsa Israel. Kekelengen ni Tuhan, tema si seh man banta i bas PJJ-nta sendah, Dibata ngkelini bangsana. Adi siterjemahken ku bas bahasa Indonesia, Tuhan menyelamatkan bangsanya. Tema enda kap kami ibuat i bas ayat 10 nari. Ya, adina i bas ayat 9 kitab TBLI. Lit piga-piga hal si banci iantusi arah tema bage pe ogenta sendah. Sada, lebe ertoto guna kiniulin bangsa. I bas konteks gerejanta genduari akap kami enggo lanai nari pernah tading kita si baba terus bas pertoton syafaat. Subuk i bas PJJ, PA kategorial, bage pe i bas kebaktin-kebaktin Minggu. Ertina kepedulian nandangi kiniulin bage pe keselamaten bangsa ras negaranta enggo lit bas gerejanta secara komunal. Rikutken ogenta sendah, kesadaran komunal enda penting guna isingetken, sabap kiniulin bangsa negaranta tanggung jawabta kerina kalak si tek. Komunitas kalak si tek ntah pe gereja secara kelembagaan wajib mengingatkan man kerina perpulungen kerna si e, maka ertoto guna kiniulin bangsa ras negaranta harus tetap silakoken. Pindolah terus i bas pertotonta kerna pemulihen bage pe kesejahteraan bangsa ras negaranta Indonesia. Si peduaken, harus lit tekad bas dirinta, subuk secara pribadi bage pe komunal, guna nggeluh erkemalangen man Tuhan Dibata. Sabap e ngenca syarat pemulihen ras kesejahteraan erpalasken ogenta sendah. Adi sikaitken ras konteks bangsa ras negaranta sitik nari merayaken hari ulang tahun kemerdekaan RI 80 tahun, kesejahteraan e langa tuhu-tuhu terwujud. Indonesia langa tuhu-tuhu merdeka. Adi marenda penjajahna e me bangsa-bangsa si deban nari, genduari penjajahna e me bangsa sendiri. Melala denga rakyat si ngenanami kesusahen ras kiniseran erkiteken dosa-dosa si ilakoken pemimpin-pemimpin si korup, si hanya ngukurken dirina sendiri. Kinata si bagenda banci sinen i bas kegeluhen kegeluhenta si tetap wari. Maka payo bagi si kataken Presiden Soekarno, "Perjuanganku lebih mudah karena mengusir penjajah, perjuanganmu akan lebih sulit karena melawan bangsa sendiri." Enda akap kami banci jadi renungen man banta. Kerina kita kalak si tek. Kai si banci silakoken kita dalam rangka pemulihen ras menyelamatken bangsa ras negaranta i bas kehancuren nari? Ertoto ngenca. Payo ertoto guna kiniulin bage pe keselamaten bangsanta si utama arus terus ilakoken. Tapi pertotonta harus siwujud nyataken i bas tindakan si tetap wari. Umpamana ula nggit terlibat i bas praktek-praktek korupsi. Sigalarilah kai si menjadi kewajibenta selaku warga negara. Taatilah aturan-aturan si lit tengah-tengah negaranta aminna pe kita ngenca si patuh. Ras melala denga hal si deban si banci silakoken selaku kita warga negara si bertanggung jawab. Dibatalah si pengasup kita kerina. Dirgahayu NKRI 80 tahun. Merdeka! Dibata tetap si masu-masu bangsa ras negara Kesatuan Republik Indonesia enda. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kualoken kami kebenaran kataNdu, pasu-pasu bangsa kami. Bas tahun enda merayaken 80 tahun Indonesia merdeka. Maka banci tuhu-tuhu merata inanami kami, gejapken kami nggeluh sejahtera bas tengah-tengah bangsa negara kami. Alemi kami, ampuni pemimpin bangsa kami, kerina kami. Pulihken Tuhan kondisi negara kami, gelah reh ulina i bas wari-wari si reh enda. Datken kami pemimpin si bujur, pemimpin si mehuli, pemimpin si berintegritas, pemimpin si tetap erkemalangen man Tuhan. Bujur Bapa i bas Kristus Tuhan kami. Amin.